Polskę i Słowację łączy nie tylko wspólna granica, ale także historia, kultura i bliskość narodowa. To czyni nasze narody naturalnymi partnerami w Europie Środkowej. Poľsko a Slovensko spája nielen spoločná hranica, ale aj história, kultúra a národná blízkosť. To robí z našich národov prirodzených partnerov v strednej Európe. Widzimy w Słowacji ważnego sojusznika na południu. Współpraca gospodarcza, energetyczna i infrastrukturalna może przynosić korzyści obu stronom, wzmacniając niezależność od zagranicznych interesów. Slovensko vnímame ako dôležitého spojenca na juhu. Hospodárska, energetická a infraštruktúrna spolupráca môže byť prospešná pre obe strany a posilniť nezávislosť od zahraničných záujmov. Opowiadamy się za zacieśnianiem więzi militarnych. Polsko-słowacka współpraca obronna i wspólne manewry to krok ku bezpieczeństwu całego regionu. Podporujeme posilňovanie vojenských väzieb. Poľsko-slovenská obranná spolupráca a spoločné cvičenia sú krokom k bezpečnosti celého regiónu. Ale współpraca nie musi ograniczać się do struktur Unii Europejskiej. Alternatywą są sojusze regionalne od Trójmorza po projekty bilateralne oparte na słowiańskiej solidarności. Spolupráca sa však nemusí obmedzovať len na štruktúry Európskej únie. Alternatívou sú regionálne aliancie. Od iniciatívy Troch morí až po bilaterálne projekty založené na slovanskej solidarite. Celem jest partnerstwo na równych zasadach oparte na szacunku i wspólnym interesie, a nie na dyktacie wielkich mocarstw. Cieľom je partnerstvo za rovnakých podmienok. Založené na rešpekte a spoločnom záujme, nie na príkazoch veľmocí. Jesteśmy też za handlem ze Słowacją. Tiež sme za obchod so Slovenskom. Silna Polska i silna Słowacja to gwarancja stabilności w naszej części Europy. Silné Poľsko a silné Slovensko sú zárukou stability v našej časti Európy.